Gentis, un N kre ben traze un live ki é proposta pa Francisco Carvalho. N kre ben traze un live ki é proposta pa Francisco Carvalho. Ti modi ninhun governantes ka faze kela na Cabo Verde, é ka na un anu li ki Ulisses sa ben pensa faze-l. Ka sin, gentis? Gentis, N kre ben traze un proposta pa Francisco Carvalho. Ki é muitu inpurtanti. Nhos spera li, N djobe so karu ki sa ta ben pa N pode faze kel parti. Proposta pa Francisco Carvalho, N sa ta odja Francisco ta papia txeu di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, kel-li é poi lánpida na menti di pulítikus di Kabu Verdi, prinsipalmenti Francisco pa ba ta pripara pamodi Bo komu primeru ministru é pusivel keli? Pulitikus di Kabu Verdi N sabe ki MPD sa ta ben odja es live li sa ta pensa pamodi N ka ta da tudu ditalhis go pamodi gosi li sa ta fazi di tudu pois es sta ngana algen ma ka ten ngana algen mas keli é pa Francisco Carvalho pa MPD ka ben ku storia di ben toma proposta ki N sa da Francisco Carvalho Gentis Nhos kre pa N papia ou pa N ka papia? Si pa N ka papia, pamodi ami pidi sus obi es ta doda gosi li. Gentis, ami é un jéniu di Kabu Verdi. Ami é un kabuverdianu ki ta pensa 72 óra, nen ka 24 óra nau, 72 óra na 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 mudansa di Kabu Verdi. Nton nha menti sta ivoluídu dimas pa mudansa di Kabu Verdi. You want this here or in Walmart? I can go here. You can go here? Okay, I'm stay here. I'm wait for you. Okay. Ok guys, nton vídeo é proposta pa políticos di Kabu Verdi. Kes txeu algen ki ta txoman di Alex é só manda boka, Alex é só kel-li, N sa ben traze soluson. I en primeiro di tudu, N kre dexa kel-li antis di N kumesa live. Txeu algen sa ta txoma-m, ta manda-m mensajen, ta manda-m vídius di algen ki sa ta faze post, vídius, live kóntra mi. Nha jenti, nhos sa perde nhos ténpu. Pamodi N ka ten ténpu liga boia. Nhos obi? Nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze, nhos ta fika ku nhos ku nhos viva. Ami N ka ten ténpu pa kel-la. Ami, ami N sta na otu mundu. N ka ten ténpu ben liga. Es ta fla-u, si bu anda ku porku, bu ta kume farelu. Nton, N kumesa kel live li. Francisco sta papia, ta papia txeu na bilheti di, di barku, 500 kudu. di avion, 5 kontu, na skola, di grasa na Kabu Verdi, na saúdi, na un monti alterason. Muitu bon, 100 pur sentu. Francisco tanbe fala na korta riseitas, riseitas di pulítiku i tanbe tudu kes konsultadoria, ke tudu, tudu lokura ki pulítiku ta faze ki son milhons di dinheru anual. Muitu bon, Francisco sa ta pensa na dinheru ki guvernu ta rabenta. Ka sin? Tanben na kes presu izaserbadu, un presu di loukura di bilheti dentru di Kabu Verdi. Tanben Francisco ta fala sobri situason di mizeria dentru di Kabu Verdi, ki el tanben poi formason, el tanben ranja varius prubléma, transporti dentru ilhas, kumérsiu, tudu ka. Ma Francisco ka papia un koiza ki é muitu inpurtanti. Francisco Carvalho. Ô oru, prata, diamanti i pitróliu i urâniu di Kabu Verdi é imigranti. Kriandu un pulítika viradu pa pulítika di imigranti, pulítika di imigrason, é ka pa algen sai di Kabu Verdi no, é pa imigranti rigresa. Pulítika di imigrason É pulítika di imigranti rigresa, é ka di imigranti pa sai di Kabu Verdi. Francisco ka sa ta papia kel koiza li, ami N ka sa ta ntende o porquê. Ka ten komu un país ki ten 3 tersu, 3 kuartu di populason na diáspora, ki é tudu nos, 75 pur sentu ou más Di povu di Kabu Verdi sta tudu na Europa e Amerika, maioria na Europa e Amerika, Afrika e uns dos grupinhu, un dos padasinhu na kontinenti afrikanu. Nton, anos nu sta na primeru mundu. Tudu imigranti na stranjeru abo é obrigadu a ten un trabadju. Abo é obrigadu a vive tanben ku suguru. Abo é obrigadu suguru di vida, suguru di saúdi, bu ten ki ten. Si bu ten ki ten karu, pamodi bu ten ki si bu ka ten karu bu ta panha transpo i metro, ma tu maioria di imigranti ta ranja karu pamodi kaza na Merka tudu bu ten ki ta ranja bu karu pa pudi fika más avontadi. Dispôs más un otu koza, bu ta paga suguru di karu, bu ta paga suguru di vida, suguru di di kazu di mi, N sta fala di mi, i suguru di di saúdi, i tanbe bu ta paga tanbe bu ta paga tanbe pa bu raforma. Tudu kel-li é dinheru ki Kabu Verdi ki Kabu Verdi nunka sunha toka na el. Nunka kriadu un pulítika di emigranti rigresa pa Kabu Verdi. Nunka es kria fasilidadi pa emigranti poi fábrika i indústria na Kabu Verdi. Nunka es abri alfândega pa poi un anu, dos anu, tres anu, kuatu anu, sinku anu di alfândega di grasa pa imigranti manda koiza di grasa. Gentis, nhos analiza li, nhos analiza nhos é. Abo si bu ta poi skola di grasa, bu ta poi saúdi di grasa, bu ka ta poi alfândega di grasa? Abo alfândega, si bu pol di grasa un anu, un anu di izenson pa imigranti, gentis, El é kontentor ki ta entra Kabu Verdi, é trabadju ki ta da na Kabu Verdi, ki kel dinheru ki el ta toma na stadu di, ki el ta toma na guvernu, ki el ta korta, ki es tudu korta, ka ta txiga un désimu di kel dinheru ki imigranti ta poi produtus na Kabu Verdi. Nhos ta imajina kantu karu ki ta entra Kabu Verdi? Nhos ta imajina kantu, kantu, kantu materiais di konstruson Konstruson en todo sentidu, agrikultura, peska i i i i konstruson di kaza, pintura, tudu kel ki pa konstrui na Kabu Verdi. Konstrui ker dizer, bu ta ten konstruson di boti, bu ta ten, óki N ta fla nhos konstruson en todas as árias, bu ta manda mákina, bu ta manda tanbe pa konserva, el emigranti ki sta na stranjeru si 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 poi koizas na Kabu Verdi, Xinês sta n loja ta paraliza. Pamodi kuzê? Ten imigranti ki pode manda 20 kontentor karegadu di produtu ki ta da trabadju a un monti mon d'obra. Nton Francisco ka sa ta pensa na kel-li. Agora nu imajina di go kantu kaza abo si bu abri pulítika di imigranti rigresa Ka pa bai tudu, pamodi imigrantis ka, ka ten spasu pa tudu algen. Nu sabe kel-li, ka? Kabu Verdi ka ten spasu pa resebe tudu kel imigranti li. É pa ba, ka ten spasu, é pa ba intxi mar, sin ki N ta pensa. Ka ten spasu, gentis. I tanbe un koisa, bo kuantu más algen entra Kabu Verdi, imigranti, pamodi ora ki turista, kes europeu ta ba Kabu Verdi, ki é un milhon, Es es ta kume tudu na otel. Es es ta kume kumida tudu importadu. Es es tudu ses koiza é di stranjeru. Ti pa es fika é na otel. Ma imigranti, si bu kria pulítika di imigranti rigresa pa pa Kabu Verdi, djentis nhos odja li. Kantu kaza ki ta ba fazedu? Nhos responde-m, Dja ne ka kaza di pedra, pamodi ka ten pedra pa faze tudu kaza, ka ten areia di faze tudu kaza. Ami N ka sa ta fla-u pa entra, pa, pa bai tudu kel un milhon i tal di imigranti pa ba mora la, nau. N sa fla-u pelu-menus pa bai un 50 mil imigranti ba vive na Kabu Verdi. Nhos fla-m, 50 mil kaza ta ser fetu. Kel kaza bu ta kunpra madera, bu ta kunpra koza pa eletrisidadi, pa pinta kaza, pa piskador i, i pa kel é so na kaza i kanalizador. Imajina, o é trabadju, ka ten mon di obra pa algen trabadja na Kabu Verdi pa faze kel konstruson la. Imigranti óra ki ta faze un kaza, imigranti ta faze kaza, imigranti ka ta faze un kuartu. Djentis, nu ata pensa nu é Francisco inda ka pensa na kili nau. Keli, djentis, nhos poi Francisco odja kel live li so pa el ten noson. Abo si bu konsigi poi 50 mil imigranti na periudu di 5 anu pa fazi kaza na Kabu Verdi ku tudu fasilidadi, abo so en konstruson e dinheru ki ta entra Kabu Verdi ki ka ten tadju. Djentis, é arkitetu, é injinheru, é, é txon ki kanbra ta bindi, tudu kanbra, tudu lugar, tudu lugar ten ki ser prenxidu. I foramentu, é li, é dinheru, é inpostu. É dinheru ki ta jeri na stadu di Kabu Verdi ki nunka stadu sabe si ten kel dinheru la. Agora nu ata odja, abo óra ki un imigranti ta bai, el ka ta bai el só. El ta leba se mudjer, el ta leba se família, ka sin? Nhos é kantu boka ki ta bai. Abo dja kumida na Kabu Verdi, abo dja un algen dja ki ten un horta, e se horta ten ki aumenta. Se produson ten ki aumenta. Barku di peska tanbe, pa ba poi barku pa pixi pode txiga pa tudu algen. Tanbe kriadores di galinha ten ki kria dja, ke kel dos gron di galinha la ki ta kaba, ki ovo as ves ta kaba na epoka di festa. Pamodi dja é un industria du merkadu. Pamodi bu tene un populason konsumidor ki sta ba Kabu Verdi, ki é imigranti di Europa i di Amerika. Gentis, imigranti ka sa kunpra un kilu di atun, imigranti ora ki ta kunpra, ta kunpra atun. Imigranti ora ki ta kunpra galinha, ta kunpra kaxa. Imigranti, imigranti tudu koiza ki imigranti ta kunpra. E sim. Ele tudo coisa que imigrante ta cumpra, e ta cumpra, é ka para talha, não. Imigrante é pa cumpra pa quantidade. Gileira tem que ser cheio. Agora nhos odja, digo, agora que imigrante vai mora e se ta ba Cabo Verde, imigrante tem que leva loja. Imigranti ten ki leba kabeleireira, imigranti ten ki leba barbaria, imigranti ten ki leba tudu pamodi ka ten kondisons kel ki sta la pa aguenta pezu di imigranti. Na Mai, na Fogu, na Brava, Kabu Verdi ta dizenvolve paralelamenti i tudu imigranti ta konsumi na se konselhu, tudu imigranti ta invisti na se konselhu, tudu kumérsiu di imigranti ta jeri kada imigranti na se konselhu. Nhos sa ta odja un dizenvolvimentu ki ta ten. Abo logu dja bu ta ten más barku na mar. Logu dja bu ta ten más taxi, más transporti públiku, bu ta ten más avion ta voa pa Kabu Verdi. Imajina, abo Francisco pensa na reduzi kustu di stadu, ka sin? Muitu bon, di guvernu. Gentis, agora ten un koiza, abo ki imigranti ta bai, ta bai imigranti formadu, ta bai advogadu, ta bai karpinteru ki formadu, ta bai injinheru, ta bai eletricista, ta bai mekaniku, ta ten loja di pesas di karu, ta ten lojas di bende i di tinta, di, di, di pintura, kada algen na se aria, formason profisionais i formason tekniku. Nhos imajina kantu algen kapasitadu ku spriensia di primeru mundu ta ba Kabu Verdi. Ami dja kazu di mi. N sa mostra nhos so na mi, ka sin? Ami dja kome, ami N forma na kumida, N ten kulinária. Nton, ami é un instrutor di Green Art. Ami dja N ta pensa, N ta fla si, nau, poxa, xa manda un kontentor di kes mákinas di faze salada ku koizas ki ta faze, asin, ki é industrial. É ka mákinas grandi nau, pamodi salada bu ten mákinas di pekenus, di pekenus porti. Dipôs N ta fla asin, tanbe xa manda un ofisina di koiza di artizanatu, ki é kes mákina di korta na mon, moda un pistola asin, bu ta fika ta korta, korta koku, korta tudu koiza. Nhos imajina investimentu, nhos imajina vida ki ta transforma, kel é so mi, vida ki N ta leba pa Kabu Verdi. Agora nhos imajina agora, tudu kes algen ki é DJ ta ten stúdiu na Kabu Verdi. Pamodi di Merka, Merka ta da tudu kuze, na Europa tanbe, kes algen ki ten konstruson, obra di i i enpreza di konstruson na na Fransa, na Holanda, na konstruson di kaza, na Fransa ten txeu rapas. Nton kize kes rapas ta poi ses industria, ses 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 enpreza di konstruson di di prédius, di prédiu, ma prédiu grandi, é ka predinhu, predinhu nau, sima na Fransa. É rapaz ki ta konstrui kes uma koiza grandi, es ta ba Kabu Verdi, es ta pode konstrui dispos mas un koiza. Bu ta leba txeu koiza prefabrikadu. Pamodi bu ka sa ta ba rebenta rotxa, pa tra pedra, pa tra areia. Kuze ki ta faze? Ta faze, ta kumesa fazedu kazas di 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 prefabrikadu, kazas ke ke ka baraka nau, mo na Merka. Na Merka ninguém ka sa fai kaza di paredi. di pedra, pamodi ta kusta-u karu i dipôs ka ten pedra. Es ka kre pa ningen panha pedra. Nton, kuzê ki ta fazedu? Kabu Verdi ta da un pasu signifikativu i ago ten un inpaktu grandi, pamodi mentalidadi di algen ki vive na primeru mundu ki ta ba sta na Kabu Verdi. Abo dja algen dja ta kumesa ser más ativu na vida pulítika, más ativu na vida ekunómika, más ativu na vida sosial, kultura, tudu koiza. Abo tudu kela ta suspende Kabu Verdi. Ami N ka sa pensa na bilheti di pasajen di 500 skudu, di keli. Keli é koizas di, xa-m fla nhos klaru, keli é un koiza ki ta, e ta da un dizenvolvimentu, ma keli é un dizenvolvimentu di, e ka mutu, e ka ta da mutu kel rendimentu. Moda si imigranti kriadu pulítika di imigranti ba Kabu Verdi. Pamodi si bu kria pulítika di imigranti ba Kabu Verdi, é dinheru ki sa ta entra Kabu Verdi, ka ten korti. É dinheru privadu. Kuzê ki ta dizenvolve un país? É setor privadu. Agora, e Francisco sa ta kebra sistema di Kabu Verdi pa setor privadu pode ba entra. Porque pulítiku ta perde puder. Nhos sa ta ntende? Abo kuzê ki ta ben kontise? Pulítiku ta perde puder, pamodi Francisco ta korta tudu kes bens, ka tudu kes vida boa di di ses. Anos go ki ten dinheru go ki é imigranti, ka sin? Pur izénplu, ami N ten, N pode ten kreditu, N pode ba banku N faze un kreditu di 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 100 mil, 100 mil kontu, 100 mil dóla ki digo, 100 mil dóla. Ami ku 100 mil dóla N ta txiga-u dentu di Kabu Verdi kel. Komu ami é un artizon, ami é un forma na kulinária, nhos imajina kuzê ki N ta faze ku kel 100 mil dóla ki é 100, ki é 10 mil kontu sô pa investimentu. N ka sa ta fla-u pa más nada nau, pa investimentu. Ami dja N ta pensa na mai, pamodi mai dja ta panha parti di meu, pamodi mai ten txeu konxa, mai ten txeu sal, mai ten txeu karvon, tudu kel produtu ku ta pode utiliza na artezanatu. I mai tanbe bu pode faze kulinária marítima, di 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 seafoods, di marisku, mariskus ka, marisku ke ta fladu. Nton bu ta pode faze pratus di di tubaron, pratus di atun, tudu ensalada. Tudu tipu di di karangexu, di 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 lagosta, di polvu, dja ta fazedu viveiros di kriason di di txeu viveiros di kriason di txeu di txeu mariskus i ate di peixi. Pamodi é un númeru di populason inkonsiderável ki ta entra Kabu Verdi. Imajina, mai ten 5, aproximadamenti 5 mil algen, ka? Ô 5 mil algen. Imajina, tudu kes imigranti ki sta, ki sta di na Mérka, na Europa, di mai, rezolve go faze kaza na mai. Tudu pamodi bu sabe ku bu ten lisensa, bu ten, bu ten izenson, abo dja porta, bu ka ten ki, bu ka ten ki ba. Bu ta manda bus, bu ta intxi bu kontentor di tudu kes losas di paredi i kuza di bidé i kuza di bu kuzinha, bu ta poi tudu na kontentor, bu ta poi so kaza ku ta konstruídu, ta metedu tudu kes kuza dentu di bu kaza. Bu ta vivi mo bu sta na Merka, mo bu sta na Europa. I tanben ten un koiza, izenson na pagamentu di karu. Kada imigranti direita a leba un karu ku izenson. É ka kel izenson ki es tene la ki es ta fla imigranti pode leba di graça. É ka kela no. We go room. Nton kuzê ki ta kontise, gentis? Nhos obi kuzê ki ta kontise li. I nton nhos imajina, abo si si entra 50 mil imigranti, N ta poi un 10 mil karu ta txiga Kabu Verdi. 10 mil karu di stranjeru bu ta pol a partir di karu mas novu di 2000, 2000, 2015 pa riba tudu é gratis txiga pasa na alfandega pamodi kuze ku ta faze bu ta ba tra go pamodi na suguru bu ta ba tra na, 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 na tudu algen ki ten kau di mekaniku mekaniku ten ki ba kriadu mekaniku pamodi pa 10 mil pa 10 mil karu 10 mil karu entra Kabu Verdi ten ki ten mas mekaniku Ten ki ten más konbustível. Ten ki ten tudu ta muda. Ta, eli denti, e ta muda tudu sistema konpletu. Pamodi kuzê ku ta faze? Bu ta promove transporti. Abo ku ten 10 mil karu na Kabu Verdi, ten algen ta fla si, ok, prontu, bu ten ki ten más taksi. Bu ten ki ten más iasi. Bu ten ki ten más boti. Bu ten ki ten más tudu kuza. Tudu kuza ta ten. Abo dja kes jets, kes moto ski ki ta sta na mar, imigranti ta manda. Imajina, imigranti, koza ki imigranti ten pa poi dentu di Kabu Verdi, nha jenti, Kabu Verdi ka ten kau di poi. Agora, kuzê ki pulítikus ta faze? Kuzê ki pulítikus faze? Es fla ki imigranti ta manda lixu. Mo pulítikus di Kabu Verdi é disgrasiadu brother. Es fla ki nos imigranti, es ka ta faze txeu kuza pamodi imigranti ta kumesa manda txeu lixu pa Kabu Verdi. Pa Kabu Verdi ka fika un lixera, ka sin? Ago, djen, nhos fla-m kel-li go, na ki mundu ki izisti? Nhos fla-m li go, abo Kabu Verdi sa ta nega karu di Merka? Kabu Verdi sa ta nega mota di Merka? Kabu Verdi sa ta nega boti di Merka? Si na Merka karu ta anda, boti ta, ta, ta anda, tudu kuza ta anda, na Kabu Verdi tudu kel-li ta jeri dinheru. Ago nhos imajina go, kantu ristoranti ta ba ten, ki imigranti ta ten, kantu otel, kantu penson. Nhos imajina kantu bars, kantus, kantus lojas, loja ma lojas kumersiais. Pamodi imigranti ka sa ta faze un loja moda rabidantis na Sukupira manda bidon. Ou é, ou é un mentalidadi di nos. Francisco, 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 ganhando primeiro ministro, si bu obi ku mi, si Francisco obi ku mi kes tudu kuza li, ke tra di notason, ke, ke kumesa a trabadja ma pulítika di imigranti invadi Kabu Verdi, abri porton pa imigranti invadi Kabu Verdi. Evidenti ki es ten ki paga bilheti, es ten ki paga barku, é pa ba poi otu barku pa ba Kabu Verdi, pamodi un barku, kel un barku di Atlantic Ship, Atlantic Ship dja ta aranja 3 barku, pamodi é barku ki ka ta, é karga ki ka ten di bai, ka ten barku di leba. Nton tanbe avion tanbe vou, en vez di ser un vez pa semana é pa ten 5, 6 vou, pamodi tudu imigrantis ta ba Kabu Verdi, ka ku bilheti, fasilidadi, ka karu dimas. Imajina, abo tudu algen. ki tene se txon ses eransa na Kabu Verdi ta fla ah dja dadu oportunidadi tudu algen ki ten txon ta fai se kaza. Mo mi pur izenplu nu ten txon ami N ten txon na Lagoa nu ten kaza na mai nu ten txon tanbe dentu di vila ki nha pai kunpra ki é ka mi ki kunpra go di eransa sa fla so di eransa tanbe nu ten kaza kel kaza na praia ki é grandi nu pode djunta nos ku nos mi ku nhas irmon ku koiza ki sta mas midjor nu labanta un terseru un kuartu andar la. Pamodi pulítika di imigranti ta fasilita-u en tudu sentidu. Ta ten banku di imigranti, abo tudu kel-li é sin ki país ta dizenvolve. Abo si nu en pensa so na korta, so na korta kustu di sta, di guvernu di Kabu Verdi, kel-la é, é pobri, kel-la ka ta da rezultadu nau. Pamodi kel-la ka ta dizenvolve, dizenvolvimentu é kumérsiu, dizenvolvimentu é negósiu. Dizenvolvimentu é ka korta kel stadu, kel stadu ta korta, sima el fla, pamodi pulítiku tene vida mutu boa. Pulítiku sa ta entra magru, pobri, ta sai gordu i riku ku enpreza. Nton kel-la é bu trabadju ki nhos ta faze. Má agora, ki ta dizenvolve un país, Francisco, é setor privadu. Ki ta da trabadju é ka, é, é ka guvernu, nau. Pamodi menti di nos guvernanti, es é ditador. Purki un, un, un primeru-ministru ki ta pensa pamodi guvernu ki sta dizenvolve país, kel-la é un disgrasa di primeru-ministru. É pur isu ki José Maria Neves, Ulisses, Carlos Veiga, ninhun des ka tive konpetensia di dizenvolve Kabu Verdi. Nhos odja, nhos se kantu é dívida di Kabu Verdi? Pamodi nos guvernanti ta vive a kusta di pidinti di ajuda internasional. Nos guvernanti tene país tudu endividadu ki ka ta paga nunka, ta pidi so pa perdua dívida. Óra ki ta perduadu dívida, es ta omenta dívida. Ta perduadu dívida, es ta omenta dívida. Nton, anos nu ka kre kre, anos nu ka kre pa Stadu ô guvernu di Kabu Verdi vira, vira enpreza di Kabu Verdi, nau, Francisco. TSV ta privatizadu pa imigranti. Tudu imigranti ta kunpra ason. Ta, óra ki, óra ki fazedu kel, kel setor privadu, guvernu ka, Kabu Verdi, Kabu, Kabu, e nhos obi un koza li. Nunka es pensa na rikeza di imigranti. Gentis, sa txeu kes primeira jerason, segunda jerason, terceira jerason di imigranti, xa-m poi kel terceira, segunda e terceira jerason di imigranti, sta minis ki nase li na Merka, ki nase na Europa, ki studa, ki ten dinheru, algen ki ten kondisons, formason, pesoas inpurtanti, ma es ka ta da nada pa Kabu Verdi. Kuzê ki imigranti ta da pa Kabu Verdi? Nhos responde-m, kuzê ki imigranti? Manda bidon? Ba pasa féria? Es responde-m, modi? Ba faze un kaza? Na modi? Gentis, é pur isu ki N krê fla kada un di nhos li, nu tene un mina di pitróliu, nu tene un mina di diamanti, nu tene un mina di urâniu, nu tene un mina di, di, di prata ki nunka, nunka sploradu, nunka, nunka sploradu. Nunka sploradu, nhos sabe pamodi? Pamodi imigranti ta tratadu di kabalu, di besta, di buru. Imigranti é pa ba robadu na Kabu Verdi. Pur isu ki nunka Kabu Verdi ka ta pa frenti. Ki país ki ta ba pa frenti si abo bu ta roba bu fidju ki ta ba se tera? Se imigranti ki ka ten gana ba Kabu Verdi, pabia el ta fla, kla, nha dinheru N ka sa poi na Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Ó ku kria un pulítika di imigranti rigresa pa Kabu Verdi, mo Gana faze. Na Gana es faze-l go pa afrikanu ba Gana. Ala Burkina Faso ta tirmina. ki ninhun afrikanu ka meste toma vistu ô ten pasaporti pa entra Burkina Faso. Tudu se bo é afrikanu, se bo é afrikanu bu ten kondisons di bu bai Burkina Faso. You welcome. Nton é si ki nu ta faze, só ki nu ta faze-l go pa nos gentis. Nhos imajina un koiza, si Gana faze-l pa tudu afrikanu, ba Gana, pa tudu merkanu pretu, ba Gana. Nhos sabe ki where is the Rita Marley is living right now? Ghana. In Ghana. Rita Marley, mudjer di Bob Marley ta vive na Gana. Nha se pamodi? El ta vive na Gana pamodi el dadu pasaporti, el é rika, el ten dinheru, es da-l fasilidadi di kunpra txon. Nton, el la el sta ta djuda skóla, el kria monti kondisons di djuda koitadu na Gana. Nton, imajina gó, nos ki é kabuverdianu, Nu ka pode ba nos téra, nha jenti. Pulítiku di nos téra meste sotadu própi. El, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia, gentis di kes i nunka nu oia na nos vida. Nhos imajina, nhos se pamodi nhos sa ta dimira kuzê ki N sa papia ku nhos? Pamodi nunka fazedu. I Francisco Carvalho si obi keli, abo si Gana ta seta tudu povu ki tudu algen pa bai, tudu algen ki é di orijen afrikanu, si kre bu ka nasi na Afrika, si kre bo é di Jamaika, bu kre bai, si kre bo é di Karaíbas, bu ta bai, pamodi abo é pretu, abo é di Afrika, bu ten ki ten direitu la. Bu bai ku dinheru, es ta bendeu txon, es ta dau tudu kondisons pa bu invisti. Nton anos go, anos nu ka meste pa tudu afrikanu bai ô pa tudu pretu bai nau. Nu meste pa nos, pa nos kaza nha gente, pa nos ba nos téra, é la ki nu tene nos biku. I anos óra ki nu bai pa Kabu Verdi, imigranti óra ki bai pa Kabu Verdi, imigranti ka ten ki ba prende língua, ka ten ki ba prende kultura. Imigranti, pur izénplu, kel imigranti di mai ta ba retu mai, imigranti di Fogu ta ba retu Fogu. Imigranti di Brava ta ba retu Brava. É ka kson pamodi se kre ba invisti na praia, ke ka ta invisti na praia ou na Santiago ou num karker otu ilha, tem direitu. Mas kuzê ku bu ta fazi? Gentis, se es fazi kela, ka nhos ben fla-m pamodi un algen ki é di Santo Anton ka sa pensa fazi kaza na Santo Anton primeru pa la fazi la São Vicente. El ta faze la Santo Anton. Kaba e ti se ten mas dinheru el ta faze la São Vicente ou na praia ou na undi ki for. Nton kuzê ki ta kontise? Nu ten ki para pa nu abri menti. Kabuverdianus i kabuverdianas, pulítikus di Kabu Verdi nunka toma atenson na nos. Nunka i es ta trata-nu komu un stúpidu. É pur isu ki gósi é óra di mudansa. É óra di mudansa purki nos nu pode poi skóla di inglês na Kabu Verdi. Ten un monti di algen ki pode kria skóla di inglês, skóla di fransês, skóla di purtugês. É un monti formason, djenti. Formason na kumida, formason na enfermajen, formason. Bu ka ten ki dipende di stadu, di govérnu. Pamodi ki pamodi ki govérnu ki ten ki kria tudu kuza? Oh Ulisses, o governo já patrocinou para fazer a formação do jovem e está. Não, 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 não. Nunca me para governo. Na América, o governo nunca está fazendo nada para ninguém. Tudo que o governo está dando, está tomando para trás. A nós, que é um país pobre, quer dizer, nosso governo é para dar-nos imola. Não, a nós nunca me lá. A nós não mesti para ter trabalho para tudo alguém, para ter trabalho para tudo alguém, que é o governo, que é o governo que, gente, é ka Stadu ki é responsável di da algen trabadju. Ten ki ten mekanismu di kumérsiu ô di ekonomia ki é setor privadu ki ta jeri enpregu. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco, Francisco, obi un kuza, Francisco. Ganhandu primeiro ministru di Kabu Verdi, stan bu ta fika Ibrahim Traoré, tudu kes grandis líder ta ba admirau pamodi Kabu Verdi ten rikeza ki nunka sploradu. Nos é virjen, nha jenti. Kabu Verdi nunka sploradu nada. Kabu Verdi sploradu so makakisi, so ladronisi. Pulítikus, pulítikus poi, poi fidjus di Kabu Verdi, nos imigranti ka ta Kabu Verdi. Bu ka pode ba Kabu Verdi. Tipo manda un karu 200, 210 kontu so pa karu sa riba di sa na txon di Kabu Verdi, sen tra di alfândega, sen paga fretu, sen ba paga suguru, sen bu paga nada, so pa tene karu na Kabu Verdi 210 kontu. Pulítikus ladron, pulítikus bandidu. I bu ta ba Kabu Verdi un bilheti di pasajen, bu ta odja Praia Son Visenti pa bu torna ben e ta saiu 20 i tal kontu i rivolta mas sima ki bu sa ben di Purtugal pa Kabu Verdi. Mas karu ki bilheti Purtugal Kabu Verdi. Purke puma xuxadera. Nhos ka atxa ma pulítikus di Kabu Verdi es é mau? Nhos ta fla-m ki Zé Maria Neves é grandi preziden, grandi primeru ministru? Nhos ta fla-m ki Ulisses Correia é intilijenti? Nha nhente, ki intilijénsia é kel-li? Intilijénsia é Ibrahim Traoré na dos anu kria fábrika, kria skóla, kria ospital. Nen ospital nu ka ten. El, Ospital Agostinho Neto, Ami N nase na Hospital Agostinho Neto, nhos sabe kel-li é un vergonha. Carlos Veiga Uli, e José Maria Neves, Ulisses Correia Silva é pior vergonha e desgraça de Cabo Verde. Ami N nase na Hospital Agostinho Neto, dja ten 52 anu ki N nase la. Kel hospital ti inda sta ka fazedu nenhun otu hospital. Ka ten otu hospital na Ilha de Santiago. Ka ten hospital. Ten modi ki na un país di kela ten so dos bloku, dos ilha ki ten, dos ilha não, dos sidadi ki ten bloku di operason. Nha gente, pulítikus di Kabu Verdi misti sotadu. Gentis kel é ka normal nau. Nhos kre atxal pamó é normal, má é ka normal. Na un país ki ten kuazi 500 algen, ten dos bloku di operason. Ten na Praia un mákina di tak dentru di, na Son Visenti Gideira, un mákina di tak pa Barlavento. I é privadu dentu di ospital públiku. Pulítikus di Kabu Verdi, bo nhos é vergonha. Ami N ta xinti noju. Dja nhos obi li? Ami N ta xinti noju di nos pulítiku. Pur isu ki Francisco Carvalho debe para pa pensa muitu, muitu in para alén. Pa Francisco ka limita se kapasidadi, ka o ten medu di pensa, ka o ten medu di sunha. Apusta! Tudu abo abo rapaz ka pusta sta ti inda na puder abo ora ku entra pusta tudu ki bu odja pamodi ta da frutu lomba na txon dispos bu ta oia ganhu ten kel ki ta dau ganhu rapidu ten kel ki ta dau ganhu a kurtu prazu ten kel ki ta dau ganhu a mediu prazu ten kel ki ta dau ganhu a longu prazu bu ka pudi toma guvernu di Kabu Verdi Bu fika ta mindinga povu. Dexa imigranti invadi Kabu Verdi. Imigranti é bu irmon. Imigranti é la ki nos biku sta nteradu. Imigranti ki ta poi kumida na meza di, di familia. Ma no nu ka kre pa imigranti poi kumida na meza, nu kre pa imigranti poi família poi ses kumida na meza. Pamodi si imigranti tinha fábrika, tinha indústria, tinha investimentu na Kabu Verdi, tudu família ta trabadjaba, tinha se pon, tinha ti se féria. Mo ki ta dizenvolvi turismu rural ô turismu nasional si abo bu ka ten riseita produzidu na país? Bu ta atxa família, tudu mês imigranti ten ki manda dinheru pa kel família pode ten kumida, pa paga lus, pa paga água, otu pa paga renda, otu pa manda mininu skóla, tudu dinheru ta bai di ta bai di stranjeru. Ker dizer, nu ten nos povu móda nos governanti ki ta vive di ajuda di pidi, kel-la é ka justu. Kel kel tudu di riseita ki ta entra Kabu Verdi di imigranti, si panhada, kada imigranti ba faze investimentu, bu se kantu mon di óbra ke ta da? Abo, o trabalho dignifica o homem. É ku imigranti, é ka ku governo di Kabu Verdi não, Francisco. Francisco, N ka sa kontra bo não, N sa ta mostrau so pa bu tene noson. Porque desenvolve um país é ka governo ki ta desenvolve país não, é ka bo ki ta desenvolve país não. Bu ta kria polítika ki país ta desenvolve. Polítika é kuzê? Quer dizer, bu ta desentraliza, bu ta bu ta korta tudu kel ki é di mal. Bu ta abri porton pa fidjus di Kabu Verdi invadi Kabu Verdi. Invadi ker dizer, bo ka pode invadi bu tera. Imigranti nunka ka ta invadi Kabu Verdi pamodi lei di nos. Abo bu ta invadi nos kaza? Ami na nha kaza N ka ta invadi-l pamodi nha kaza é di meu, ka sin? Abo ningen ka ta nvadi kel ki é di sel. Nton, é li ki sta grandi puder di Kabu Verdi, na undi ki emigrantis ta rigresa pa tera, ta rigresa pa se kaza. Fidju pródigu ta rigresa pa ses pais. Ses pais ker dizer, nos, nos mai, nos tera, nos tera mai, Kabu Verdi. Algen di Fogu ta ba vive moda es sta na Dubai. Pamodi nhos é tudu imigranti di Fogu ki sta dentu di Brockton, da dentu di Fogu, nhos ta ten alkatron, mo eli, eli, ti konboiu nhos ta ten ki na Fogu. Pamodi sima algen di Fogu gosta di Fogu. Abo na Brava, tudu kes algen di Brava ki sta dentu di, dentu di Merka li, N ka ta fla pa tudu bai nau, pa bai dos te, un, un tersu, nen ka dos tersu nau, un tersu. Ô é kantu invistimentu ki ta entra Brava? Imajina na Mai. Kantu imigranti ki sta di Mai, fora di Mai, ka ta txiga Mai. Ta ba Mai só Nossa Senhora da Luz. Ô só na fin di anu. É, é mentalidadi di, é mo ki pulítiku kria sistema di imigranti. Imigranti ta ba féria na padroeira di se, di se konselhu, kel ki é di Nossa Senhora da Graça, ta ben Nossa Senhora da Graça, kel ki é di São Filipe, é São Filipe, kel di São Pedro, é São Pedro, kel di Santo Amaro, é Santo Amaro, Santa Catarina, é Santa Catarina. Nton, tudu imigranti é konektadu ku se festa padroeira pa el pode ba se tera, ba vizita se tera. Dispôs, más un koza, pa ten festival, pa ten kes noitada, é kel-li ki imigranti ta bai, ka sin sabura. Kabu Verdi ka meste pa imigranti ba rabenta dinheru. Kabu Verdi meste pa imigranti ba poi dinheru la pa invisti, pa da mon d'obra. Tanben un koza, imigranti ta bai so na épuka di Natal. Pamodi ki imigranti ta bai na épuka di Natal ku fin d'anu? Pa el pode pasa Natal ku fin d'anu na Kabu Verdi. Kel-li, kel-li é un loukura. N ta faze nhos un pergunta, Kual é benefísiu di un imigranti? Kual é benefísiu di un imigranti? ta ba pasa Natal ku fin di anu na Kabu Verdi? Nhos responde-m pamodi? É ka ta faze sentidu. Nton Francisco debe traze un pulítika di imigranti ba Kabu Verdi duranti tudu anu. Anos nu meste imigranti na Kabu Verdi sima ta badu pa fin di anu monti, ago pa el bai go anu interu si xeiu. Si anos é un mais di 1.5 milhon di imigranti, signifika ki nu ten ki tene Kabu Verdi xeiu di imigranti anu interu. E kantu dinheru ta sta la? Nhos é kantu kumérsiu, tantu sirkulason, tantu famílias ki ta reenkontra, kantus postus di trabadju ki ta jeri, kantu, kantu, abo bu ten ki ten más pexera. Bu ten ki ten más rabidanti, bu ten ki ten más piskador, bu ten ki ten más agrikultor, bu ten ki ten más pastor, bu ten ki ten más tudu kuza pa povu pode kume. Abo si bu ten imigranti en exsesu, en kuantidadi na Kabu Verdi anu interu bu ten ki ten kumida. Kuzê, pur izénplu, Visenti di di Brockton ta fla, no, nton ten ki apoia supermerkadu la na Kabu Verdi, ta manda tudu produtu di Merka, sima ten li na na Brockton, na Pawtucket, i tanben ten na ten na Rhode Island gosi, dja la poi na New Bedford. Nton kuzê ki ta kontise? Nton kuzê ki ta kontise? Abo tudu algen ki ten se investimentu li na stranjeru, E ta poi na Kabu Verdi. Kes algen ki ta bindi kar, ta ba bindi kar na Kabu Verdi. Kes algen ki ten aluger di kar, ta poi aluger di kar na Kabu Verdi. Gentis, é kel-li ki Francisco debe pensa nel. Pamodi korta, korta dinheru di guvernu é muitu bon. Poi barku 500 skudu é muitu bon. Agora, trabadju go. É ka governo ki sa poi fábrika. Nton, fonte fulkral di Francisco muda Cabo Verde é abri porton pa nu nos terra. Gentis, N ten razon ou N ka ten razon? Si N ten razon, nhos da dedu pa altura, si N ten razon, nhos konpartilha purki imigranti é oxigéniu di Cabo Verde. Imigranti é sol di Kabu Verdi. Imigranti é más di ki tudu parlamentu ki nu ten dentu di Kabu Verdi. So imigranti fitxa porta é moredu di fomi. Imigranti é más di ki txuba. Gentis ka ta kridita. Gentis ka ta kridita. Imigranti é más di ki kel mar la ki nu ten di bon. Nos mar nada nu ka sa tra del. Nos mar é so europeu ki sa pia. Nos mar si nu sa tra del. Hotel é tudu kes stranjeru ki sa ta pruveita. Anos nu ka sa tra nun pruveita di nos mar. Kabu Verdi ka ten úniku rikeza ki sa salva Kabu Verdi é imigranti. I imigranti ka ta dexa dívida na Kabu Verdi. Nhos obi li, dinheru ki imigranti ta poi na Kabu Verdi, imigranti ka ta pidi-l pa tras. Banku di Kabu Verdi é karregadu di dinheru di imigranti. Es kria konta di imigranti. Konta di imigranti é un makakisa, ladronisi. Imigranti ta poi dinheru, ta pensa es ta rikisi, ma es ta poi dinheru na Kabu Verdi. Ora ku a odja, bu dinheru ka kresce ka nada, e so dor di kabesa. Ker dizer, nos nu ten ki pensa na ken ki ten dinheru. Kabuverdianu más riku, kabuverdianu ki más tene kondisons, kabuverdianu más kapasitadu é imigranti. Djenti, nhos kre ô nhos ka kre, si N ten razon, nhos fla, tudu imigranti ten ki, ten, nu ten ki para pa nu rifliti. Kabu Verdi meste-nu más di ki meste pulítiku. Kabu Verdi meste-nu más di ki PAICV, KMPD. Es nu, nada es ka sta fai pa Kabu Verdi. Djentis, 50 anu di indipendênsia, N ta poi so kel 35 anu di, di dimokrasia, nu é so mizéria, nu é so pobréza ta aumenta. Nhos, nhos ba repara ali, jovens sta tudu na putaria, na prostituison, tudu na droga, na álcool. Gosi dja ben paranoia di mininus, adolesenti ku grupu rivais ta briga dentu di zona ta mata konpanheru. Ker dizer, gosi tudu kaza é gradadu pamodi kaza Kabu Verdi dja bira un país ki tudu algen sa pidi dinheru, trabadju ka ten. Nton é imigranti ki tene kel puder di da trabadju. Xinês ta da trabadju? Ha? Xinês ka ta da trabadju. Xinês ta splora-u i tudu dinheru ta sai di Kabu Verdi. Nu ta manda, nos imigranti nu ta manda dinheru pa Kabu Verdi, pa nos família, nos família ta kunpra tudu na xinês ô na árabis.